Kastala ti biag! Naimbag nga oras yung amin pabagayam! Hit ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo! Kastala ti biag! Ay, awanan. Agbagtitan ni kumpare ta nga ipeng, tunata. Woo! Anya manen ay tinakitam nga aramidan dyan na laing unay akong parem. Dayjay. Kasasaw naman ang dagidya kung ungarapagay na. Ho! Bagtita talaga. Si kamot, isulat makitkitam adil-dilawan. Wen tako na matlan isot kalaingan ngagtalo na idin to tasan mo ta talaga manalon. When ngam inadal na nga road, agriculturist ko naman, lisensyado, professional. Papanamot ngay. Awan maatiw ka kankwa na iti amin nga ang gulaw lakay. Tayo nam sa pay ni pare ipeng nga bakit? Saan mat? Si kapay lati patsik alakay. Makapasuron ngamin kahit. Sinublat na latalunan tinabayagan nga patpatalon da atawid na. Unang mulan na sino nakalaingan. Ay kastala ti biyag lakay. Ipakat namot ati amo na. Makapasuron nga rod. Ala tapno saan kan amasuron, di mon pakibibyangan, di mon kitkitaan, di mon kasarsarita. Saan mo't nga rod amaliklikan? Tamalabsak mo't di kataltalunan da, numapanak e di talon tayo. Katno di mo kayat amakita, kano kayat mo aliklikan ti nakasuron mo, manglikaw ka iti pagnaan. Kastalaeng tibiyag kunak manen. Liklikam jay tao akasursurun mo, no di mo kayat ti mapasubo. Kasta talaga halaka. Naglukon ni Pare Eduardo. Anya manan, lakay. Kasangsangpet mula naggapo iji talon mo, at daman pa kariribo ka mon. Ni Pare Eduardo mat ngamin. Kaya't nansakit ya talaga ti makiriri ah. Ay, sus! Day tatiliklikam, lakay. Pangasim ha, di mo kaririri di kumparem. Noan niya launay at ipakasiksikuran na kanya. Anyaman ti inaramid na naya. Limabas la ijayan ko amang eksamin kadagi jay pagay. Agasam, baga nakit di na madadadaal ka nun tilimbong ti panunot ko. Taanyat imbagam ngamen. Awan man. Jak tupay nadlaw lumabas. Ne, apay nga ro dakasta ti ginunana. Gapo nga tanangag na kasasaok dagi jay agung ungaran araep. Ay, sumat lagayam Isumat la ko nana amadadadaalan ti utek mo lakay. Takasano, impakat mo man tilaing mon. Ay, apo. urean niya man ti makita na nga aramida kan sawag kadagi jay pagay ko awan bibiyang na. Di narabang ti agsaulatan iti saan anasayaat. Ay, sus, bye-bye amon lakay. Bye-bye amlatan. Agpaspasin siya akla ang bakit. Ngam, no di agsardang. Ay, ang mga makabangga kon iti husto. Nagabuno kan lakay. Nalpasen. Dakal man tinagastos tayon bakit? Iswa kasarita man ni Unyol. Tasan pa'y lang agin rol ita. Anya? Ibaga madakal tinagastos tayo. Tananayunan titinalon tayo. Maawatan na day ta. Si kanti mang ibaga. Maupayin Ajay anak ta. Itapay tadandanin agraduar ti panagsardeng na. Kapilitan Sa nabalay ta mabiit lang ang urayan ti sumaruno asimistre. Ay nalakay saan aday ta ti panunutem. Ti kumapanunutem ket ti umadanin a panagraduar na. Awan nga roden ti paginrol na. Ay ket umutang ta iremedyo ta ti pagenrol na. Sayang ti panawon. Imbes nga agraduaran, saan pa'y ata pagsardeng amat? Ay, makamuka nga umutang. Tano siya? Awan amok nga umutangan. Pare Eduardo, kamusta ang itipagay mo? Ay, mayata. Nabalod budda dumakal. Makita mait. Wanyag paisoan niya. Ang pare, kaslawan mo't unay ti saringit da. Apay ko man, awan sa ringit da. Siyempre, nalablabon mo't lang ti maapit nagsaringit da iti ado.
Tapno ado ti agdawa. Mamandara mayang agsaringit iti nasursurok ng tigagangay apan agsaringit da. Abay, no kasarita mi da, aramidin daya ti bagbagan pare. Amom pare. Adamat ka trick na dagiti mula. No si kang... So, sa dulamin da ita. Pare, Awan lat pa namati kiti bagbagan pare, iping. alakan. Adalatakin ka daytan no di ka mamati kanyak pare. Apay kumamamati ak iti ibaga ti tao. Nga mukmit nga 10 spadas na iti panagtalaw. Oh, Sa bagay pasensya ka na. Awan bilib ko kon ka. Pasensya ka lang, pare. Awan anyaman na pare. Saan ka apilitan ang mamati kanyak? Anyat makunayo ko ni kumpare tayo nga ipeng. Mamati kayo ka di, ti bagbaga na akasayaatan kanu awagas, ti panagtalon. Ay, awan mat ka ti patas na. Kasano kumapat yan tayo ngay? Ngurod, Katawan mat ti ebidensya iti bagbagana. day tangarod. Oo, awan day jay. Mo di jay. Ang Bulbulayog. danto nga ta ebidensya na, ta nagtalon matay. Para makita No, da pa managnag na. Mabalay na patsintayaw. Uwan mata. Beso. Iso para makita, kakadwa. Malag sa tayo kitay. Wen. Tatang, talaga ka di asaan ako na maka-enroll? Ay na, saan nga ro dahil? Awan mo tinautang ni nanang mo pag-enroll mo. Ang hindi ka madanagan. Adun to lakit di ti maapit iti talon tayo. Taimpan ko ti gusto akasapulan ng abuno. Kasta mo ta bastante ti ginatang ko apis ti sijaw. Awan to ti mga takar nga insekto kadag iti dawa. Sapay ko mga rod na tatang. Tani, sayang mat. Mabiitan ti pa nagturpos ko. Ngam mataktak pa ilaang. Sa napalain barok. Basta di ka mapupay. Maka-enroll kanto intun sumaruno a semestre. Ta sigurado, makalako tayo tumutten iti maapit tayo. At daman ijayin tinalay nga kumpare ka. Nene. Aramiden na. Agpos-posisyon mo takasla adda sirsirigan na iti dakulat na. Asit nga kamangkide. Sa balin sama na pagbabagtitan, tararamidin na. Hindi ko yan. Paliiwak man. Ay, na. Di magayam cellphone na ti sirsirigin na. Ay, selfie. Rit-rit-rato na ti bagbagi na. Background na ti kapagayan na. Ay, sos. Hawanan. Dadaila talagang ti utot na. Payman. Sutilit man. Adamot silpon ko kay. Iso na lang tadyak amo ti pamayan ti bagbagada a selfie. Urayan. Kampay inay. Nag-selfie akmet Baston samot day ta paray. Apay. Talaga na kapoy ti tumang maon, tagimatang kapay ti sarukod maon. Sa anak pa'y matalakay at di unay makapagna pare. Ngaro da. Apay nga, agbasbaston kan. Ay syempre, trip ko mata. Conformity kayat pare ko. Mang sutil sa amat ti loko. Oh, yung bagman ta, may ka dito'y talon ko pare. Makita mo dagito'y pagay ko. Ha? Kaya't ko ang makitam ko ma. Hanggang mangliklikaw kamat ngamin iti pagnaan. Ket jak mat iparit ang magnaka dito'y tambak ti talon ko. Nagdumo ganda kiti dawat ipagay na. Ganda kiti pagay ko. Nakatududa pa ilaang. Pare, babaan ti kabarbaro awagas ti panagtalon, nga iso ti inwayat ko. Mapabiit ti panagapit. Ah, Imbes nga aguray ka, ginggat danda ni upat abulan a panagapit. Saanin pare? Gaputa sa 25 days langan, agapit kan. oho? Imposible mo't day na. Ay sus, saan nga imposible pare ko? Gaputa makitkita mong ti ebidensya. Manulangan nga daw manipod ita, mabalinton agapasan. Tatang, bulodak man ti cellphone nyo. Mabitla. Dito na. Wow!
Nakagatang kayo matgaya man iti mausaryo nga ag-selfie. Maritrato yun ti bagiyo. Nga oray awan kadwayo. Ay, katuan ah. O sige, buyaman kit di dagiti ladawan di ta cellphone ka. Os? Nag-selfie kayon? Katuan. Buyaan mo na. Kita man, no, mayat matlang dagiti ladawan di ta. Asino ay ti kadwa man nagretrato? Dagiti pagay ko ah. Kita mo? Oh, kita ma. O, dita. Oh. Wow. Nagmayat mo ti pan nakaalayo dito. Ay, kutsikan na ti siya. Oh, selfie lang na kita. Ang pinataar na kit din ti Jaski a camera. Ala ni tatang. Mayat. Nagmayatan ti buya dito'y ayan nyo. Kunamutla no naglawa o na yun ti kapagayan nyo. Punya rod. Umayak tuman mat iji talon, tatang. Ay, katuan na. Kadwam to ni nanang mo. Tag picture tayo man kit di ijay. Bakit? Dan samot pare iping dagiti limabas. Wan, isuda nga gasawa. Kadwa da di anak da. Umaway damot amin. Nagpagapas dangatan aya. Jakman ammo. Si kaman kit day. Tas si kati lumablabas ijay. Jak man lamag magnaijay. Mangliklikaw ako nata masurunak. Dayta ka man ang lakay. O maapal ka nga tanya. Sa sawam mo dita? Kano damag ko adandanidan agpagapas. Wano amangan no agpagapas dapay ka ngatan Inak mo ni talon. Amang ano adumanan ti bilit tulang amang siba kadagijay naganos pa adawa. Ay umayak mo't lakay. Ay kasi kalata. Ang kangarap na grubatan Ala, urayan nak nga rodbi tagbado akman iti atidog ti manggas na. Masaya at may nasumurot ni Donata. Imbagla kasarsaritak. Kita amon ti jarda gijay. Kunam lang nag-shoot-shooting dan iti kapagayan. Aywan. Ay sus, mayat ti plastar da parim nga iping ken mari kandra. Pati ti anak da kunam Kat, ne. Inyong natdan, di kasla baston. Anak kayipitan ti cellphone nga adda kamerana. Ay, silpe. Agraraman mo, da kita. Lakay. Siguro ipandan to iti Facebook. Ay katuan mat. Nagpipintas to pa iti retrato ni parim nga iping amabuya iti Facebook na. Ha? Kahit mo sawa, nag-Facebook ka man. Ha? Kwa? Makitaan. Iso siguro akanayon ka ngawan iji balay iji computer rantayan mo niya. Ay saan? Ayos daw, di ka nagresound. Makapabwisit ka talaga. Gawit kan. Lakay. Ingka kitagluton. Sumarunuwak ton. Ay, talaga masapol na mabantayan dagiti pagay mo, pare Eduardo. Ay, ibusan laki di dagiti siba, bilit tulang dagiti dawa. Nawan mang bugaw kadakwada. Uy nga rod. Hindi mo naman malpas ti pictorial da gijayan. Nay, ada magam da pare ipeng, kanta ginana iti talon da. Wait, ada shooting da. Shooting. Shooting. Kita ma? Kita. Ay, kasano shooting ako nam? Gastoy na kita na ka. Dahil ito iti cellphone ko. Oh. Na. Oh. Kita ang matanin na nga to ti ayan tatambak. Imustrak lang ti shooting nga ibagbagak nga iso ter aramiden da. Malamang araw. Selfie da ito Kastoy. Ag-selfie akmat ka no Igalot ko tayo cellphone ko dito'y kawayan. Buli ka. Galot na. Madata. Uresan apod-pod no selfie Imustrak lang. Kasano? Kastoy. Agkiadak basit. Kastoy ka tidjar ni Paripeng. Ay, agad ka. Ready ako ng kampaiday. May isa. Dua. Ay! Pare Eduardo! Arayatan na kamay! Natinag ni Pare Eduardo itinangato at tambak!
Oh, kumusta ang tirik ng pare? Oh, pare. Ay, naibaglakit din natay, marayat ka. Kahit adakadwa ka nang yaon ni pare Eduardo, iti alog. Pare, Dandanikan pare ko. Sapay, gayong-gayong samad na diya pasat ti talon mo. agyamanak. Pare, agyamanak tayo, marayat ka. Diyos kay, kababayin tayo napasamak. Pare ito, Aday bagam. kwa, di mo istoryahan na. No, kasano natin nagak itinangato at tambak. Wag, pare ka. Di ka madanagan. Talo tayo lang ang makamo. Anya? Wen pare, di ka madanagan. Ta inistoryan ni Manong ito kanyak no apay an natinag ka. Awan kanyak day jay. Ha? Ay, kwa, pare. Awan day jayin pare. Kasta na ti bihag. At da disgrasya. Numalipatan tayo ti aganad. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Disgrasya ti patauden ti dakes nga apal. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken itimat direksyon Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.